Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak, mor báiyain, acá gorí bála asó buli. Hoódde Abu Majid, onor hotá mozin, Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim ókkolottu hátiyar félai diyóre ki selendar ówa foredde né? Endilla ekkán sual goijje, sual feida óiyo. Yiánor juwab maze añí zeddúr fari, zeddúr buijjí, Allar modot loi ere báiyainore buzáibolla saidde. Bóle cúrur maze añárattu buzá foredde. Oinno mikká no sai. Nizor Rohingya hátiyar dóijje de tonzim ókkol foila cúru lóti aijja foijjonto. RPF óite, RPF óite ARSA foijjonto. RPF óite liya yó uggúa Rohingyar uggúa beci strong, uggúa mozbut, uggúa hátiyar dóijje de tonzim Arkanor zominottú guzori giyé goi. Ítara yó ki hoitó de? Hoódde añára Rohingyar hókolla ham gorí de, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyére, añára musolman hísabe, añárar uore jihad gorón foroz, añárattu yián gorí de, nizor hókolla, nizor goijjé de zulumor bodola. Tará yó hotá yián hoiyé de. Ítara honó kessú gorí faijjé né? No fare. Hári zogói, yar baade aró oinno oinno tonzim ókkol mazottu guzori giyé goi. Híin añí no hoór, híin ítarar hál hál yó to onora deikkó. Ebbare ahéritte aiyére ARSA hoódde tonzim híba boinné. Rohingya genocide hái baade. Genocide háibar age dóro. ARSA hoódde tonzim híba boinné. ARSA hoódde tonzim híba boni baade tará ki hoó dóijje de, añára Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyére juddo jihad gorí de, nizor goijjé de zulumor bodola de, nizor hók loibolla, hári loi de hók wabes loibolla. Añára musolman hísabe Allah de Allar nobiye hoiyé de goijjé de torikar uore añára aiyére añárar jihad gorón añárar foroz hísabe añára nizor hókolla buli juddo jihad gorí de, taró hotá híba hoór. Thík asé, tará gorér dehót, aijja foijjonto ítara zendilla hoiyé endilla górot asé. Almuhim zogói, íbar fúañti fúañti aró duwá tinnúa party Rohingyar asé. RSO asé, ei Islami Mahaz asé, ei Nobi Hosen group asé, ki ki group aró asé. Mor báiyain, taró hotá yián hoódde. Hoódde añára nizor hókolla buli juddo jihad gorí de. Hále ke? Taró musolman, tuáñró musolman, tuáñró Rohingya, taró yó Rohingya. Honó uggúa tonzim, RPF óite cúru gorí, hé, ei duggún hátiyar dóijje de tonzim ókkol guzori giyé goi de, duwá tonzim onora miliyóre, ek hotár maze aiyóre, ham gorí faijjó de asé né? Ek hotá sai. Honíkka dehái faribá né? Duwá tonzim hátiyar dóijje de maze, añí siyasotor fára maze goré de ítarar hotá no hoóir. Moidanor maze zará ham goijjé, hátta aijja foijjonto górot asé, héçe duwá tonzim ekkattá ói mili zuli Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyére ham gorí faijjé de aijjó asé né? Ek hotá sai. Honíkka dehái faribá? Dehái no faribá. Ham gorí no faribár fúañti fúañti e tinnúa, sairgúa, fañssúa hátiyar dóijje de tonzim táki baade yó, ítaró Rohingya, tuáñró Rohingya, añáro Rohingya, bekkún Rohingya. Ar ítaró musolman, tuáñró musolman. Ítarar uore zendilla jihad foroz, tuáñrar uore zendilla jihad foroz, tuáñra musolman hísabe. Hái, bekkúne zubane hoité de añára de Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyére añára juddo jihad gorí de, añára musolman hísabe, añárar jihad foroz hísabe ham gorí de añára. Hé, hoi ham goró, zubane hoó. Afosor maze mili zuli ham gorí faijjó de asé né? Duwá tonzime mili zuli ham gorí faijjó de asé né? No faro, no faribá. Bout bosór saiyí, no faribá, tuáñra no faribá. Há, ekkán gorí faribá. Bokos górot táki faijjum, enkelab zari rakí faijjum, rakái foribó. Ataullah dóra forgói mone hoilé. Ataullah zogói, lekin Ataullah to nizor no asé, ar zará nizor hókolla buli juddo jihad goré, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore ítarattu yián zari raká foribó. Yián zari no rakíle, muntu kán óibar asé de yián no óibo. Yián añí ei bon goitte hoidde no. Atiya tailto hoidde no. Yián zari raká foribó. Sodor mone hoilé 20 guzori zogói. Amir mone hoilé 20 guzori zogói. Añára aró 100 añárattu tula foribó de, yián héddur. Yar baade ehón duniyai ziyán de asé goittó sar, Antonio Guterres, Bangladecór maze zaiyóre de asé, Bangladecór yai tamar loi de miliyóre ziyán goittó sar, ek dhákottu Amerika, ar ek dhákottu India, ar ek dhákottu Mog bagi, ar ek dhákottu Bangladec. Iín bekkúne mili zuli ziyán goittó sar. Iín zar zar maslaha hoó de, ar iín maze maslaha, itarattu zar zar maslaha tattú asé. Zar zar faida tete duwar de ere. Rohingyar masala muntu foille, Rohingyar masala air muntu foredde. Ítara honó Rohingyar masalaré hál gorá foredde zoruri héen, yían gorédde noó. Tarár maslaha ziyán asé, foila nombor maze yían monti. Yían tarár maslaha lá hál goitté, éçe mazottu aiyóre Rohingyar masala foredde, yíanoré hál gorá forer hísabe ítara hál goitté saádde. Hé, buijjó né? Ítara Rohingyar hókore furafuri Rohingya saádde hé dur nodibó, loi nodibó. Honódin no dibo. Dile aññí tokói faribá. Háiyate basar gele dekíba. Rohingyattu zeddúr zorurot foijjé, Arkanor zominor hók, héddur duniyai honódin loi no dibo. Buijjó né? Ar baro hoóir hotá uwá nái. Amerika, India, Mog, bagi bugri ókkol hítara. Ar Bangladec, mazottu asé de Bangladec ekkán gorib dec. Bangladec ítarar hotár baáre zai no farer. Bangladecottu Rohingyalla than táileyó, dormo Islam hísabe, koum hísabe, hé, ítarattú than táileyó, ítara, ítarar mone hoó de endilla gorí no farer Rohingyalla kiyólla. Yián ekkán gorib dec, cóñço dec. Ítara uitará zendilla hoó, héndilla gorí za farer Bangladecottu. Hotá buzón né? Ede hoó de no né? Cina loi India loi mukhalef, giya loi India loi mukhalef. Cina loi Amerika loi mukhalef. India loi edde Amerika loi saádde Cinare hótom gorí fella. Cinar de asé dhuwá bisanire hótom gorí fella. Toi ítarar ek nombor mosola óiye de yián Indiar ar inti Amerikar. Buzó né? Tóile ítarar ek nombor mosola óiye de, ze honó torika loi fare, Arkanore Mogore gozai di fare. Hé, Amerika, giya, India de asé nize baze tara Arkanore dohól gorí, in lamba kahani. Tóile ítarar mosola hásil gorí fella buli India gorí zar, Arkanore de asé Mogor hátor maze tuli der. Tóile Amerikattu, Amerikar mosola hásil gorí fella buli hare hát apna forer, odode Indiare apna forer. Indiare apna forer mani Mog baire apna forer. Noile Amerikar mosola hál no ór. Kiyólla Amerikar, Cina Amerikar ducmon, Indiar ducmon. Milmela nái tara tara. Hotá buzón né? Tóile dini zonor moksod ekkán hísabe. India ye ama dhaki hísabe. India ye zinnan gorí zar Mog bagire bol di Arkanore kobza gorá far. Tóile Amerikattu yó Indiar plan ibar ektiyar gorá forer. Hotá buzón né? Noile hál no ór. Amerika ye gaga honódin Indiare bad diyóre, héçe goliyóre, mari dóriyóre, Bormare duñraibo hoó de yián ói no fare. Yián ói no fare, honódin ói no fare yián. Buzón? Tóile siyasir, politics loiyóre de asé Amerika giya Cinare duñraibolla buli ki gorá forer? Amerikattu odode India ye hoó de híyan apna gorá, apna forer. Hotá buzón né? Tóile India ye Mog bagir diyóre Arkanore kobza gorí félaiye. Hotá buzón né? Tóile maze asé de Bangladec. Bangladec ekkán yar age hoiban ekkán cóñço dec. Ítarar hotár baáre zai no farer. Ítara ziyán hoór, yían mani za forer Bangladecottu. 1000 motto, koum hísabe, dórmo hísabe, añára musolman hísabe, than táileyó Bangladece. Añárálla yían honódino Bangladecor mone hoó de endilla gorí no faribó. Tóile uitará zendilla hoór, Bangladecottu héndilla mani za forer. Tar baade yó Doktor Yunus sábe Cinar maze zaiyóre, Cinar loiyó dustidari raká forer hísabe, Cinat giyé aijja foóñiccé dekí fúinno. Mumike ki hoó de yián uçí aibó. Toi étalla hoóidde mor báiyain, añára nizor Rohingya ókkol añára fórsot faiyóre uddúa Rohingya koume de asé, hátiyar dóri moidanor mosola yián hál gorí no fari. Mumkin no faribá. Ar zibáye faribár ekkán acá accíl, híbar amiror uddúa dóri félaiye. Ataullah sábore dóri félaiye. Dekór, ar mumkin, hé, Rohingyar hátiyar dóijje de héndilla tonzim uggúa uçí aiyér Rohingyar hókolla buli ham goríbo de asé de dekór né? Yián héddurottú. Duwá tonzim, hátiyar dóijje de duggún tonzim asé, duwá tonzim miliyóre Rohingyar ham gorí faijjó de asé né? Gorí no faribá. Hín abmotto boniyóre gorí aite hín duniyai fúrai zaibói. Duniyar maze tarík ekka bata ai zaibói goi. Hotá buijjó né? Tóile India, China, enti Amerika, iín tará nizor nizor ekkán moslaha ziyán asé, nizor nizor moslaha yián hásil goríbolla buli Arkanor zomin faiyé de, fil faiyé de Arkan. Buijjó né? Tóile tará nizor nizor mosolare hál goríbolla buli re tottór maze kodom baráiye, eçe mosola aiyóre foijjé de Rohingyar gán. Rohingya gán barbar añí muntu fore hísabe, ítarattú zeddúr goríyore gorá fore, ítara héddur gorí Rohingyar mosola hál goríbo de. Rohingya hísabe zeddúr no. Ar ekta hottú Rohingya musolman. Rohingya musolman hísabe ze duggún duniyar maze Yahudi, Nasara, Buddhist ókkol asé, bekkúnor ducmon. Bekkúne zane de hotá, musolman hoó de ibá. Hotá buzón né? Tóile ze duggúne Arkanor mosola hál goríbolla sar, hín bekkún Yahudi, Nasara ókkol. Ítarar mosola yián hál goitté muntu musolman hísabe Rohingyar mosola ai fore. Toi Rohingya musolman hísabe Rohingyar mosola yián ítara hál gorí, ítarattú, Rohingyattú zeddúr zorurot foijjé eddúr gorí no dibo. Eddúr gorí no dibo ítara. Ar Rohingyattú zeddúr zorurot foijjé eddúr hásil goitté Rohingyattú nize baze yar age hoiban, nize baze hásil gorí fara foitto. No fare. Okto ibá giyói. En hoidde okto ibá giyói. Ibá ar no faiba tuáñra. Ar motto boni aiyér ektafa unit óiyér Rohingya ede asé, Arkanor ede asé, hári liba hoddé in bilkul no de hotá, in ói no fariba, in no fariba. Ibá no fariba in, buijjó né? Kiyólla tuáñrar bútore, añárar bútore ettefak nai. Bout bosór añára furus fai, baade añára ettefak ói no fari. Te yián to añárar nosib hóraf ói giyói goi. Hotá buijjó né? Muúmikká zaiyóre ettefak unit óiyore tuáñra gorí Rohingya ókkole Rohingyar hók loi fariba, hoddé yián añí no dekír. Etolla hoiddé, yián no fariba yián hoiddé. Tar baade Allar hukumor baare hono yián nai, Allah saile fare. Rohingya zodi gorí, aijjó wokto asé, zodi fare, fare fán laile onora goró, osubida nai. Ar uáno hoiyum. Háta Háfez Ataullah sábore dóri félai bóliyore ARSA tonzim íba duniyattú mithí no zagói. Átiyarore dháli féla forer, en hoiddé no. Enkelab ziyata raká foribó. Enkelab íba zinda raká foribó. Koumottú zendilla gorí fare, enkelab yían zinda raká foribó. Yían táile Rohingyar ekkán dam táibo de. Buijjó né? Muúmikká ítara Rohingyar mosoláre hál goitté hámaká yían aibó muúnti. Rohingyar de hátiyar de ze tonzim ókkol asé, ítarar mutallek hámaká báfi zaibó. Étolla íba zodi mithá ódde óile, aññí en hoiddé no, hátiyar dháilte hoiddé no. Íbare aró mozbut goitté hoiddé. Ataullah aró mone hoilé añára Ataullah dile aró 100 banaiyum. Rohingya koumottú bana, zorurot óile bana foribó. Tar baade yó enkelab íba ziyata raká foribó. En buzón né? Rohingya hók fai baade uddúa Rohingyattú Rohingyar enkelabor, Rohingyar dhanda íba, mani mozbut raká foribó. Ekkán mesal hoi. Uggúa faárottú, ekkán zoñlottú tuñí sofor gorór. Zoñlottú tuñí sofor gorór de éçe, zoñlor maze boóut dhoilla tuáñlla muckil ókkol asé. Keñça asé, zoñl asé, bag balluk asé, háppuk asé, boóut kessú asé, januar ókkole tuáñr uore hámela gorit fare. Kiyólla tuñí faárottú guzoror de tolla. Tuñí zettót muckilottú guzoror, muckil rastattú guzoror, tuáñttú átor maze tuáñr hefazotolla buli samana laibo. Tuáñttú samana laibo. Tuñí samana sára faáror zoñlottú muckil rastattú honódino tuñí guzara gorí, sofor gorí nofaribá. Buzón né? Zendilla, mani, mesal endilla. Rohingyar mosola endilla. Rohingya ehón guzoror diba, Rohingya ehón sofor gorór diba, beci muckilor rasta. Tará dhakto ducmon. Tóile Rohingyattú ki laibo? Hámaká nizoré nize hefazot gorí fare de héndilla saman ókkol laibo. Nizoré nize safar hefazot goitte ki laibo? Sair háto ducmon. Añára Rohingya koum far mani beci muckil rastattú guzara gorí de tolla. Rastar maze zoñl bag balluk táibo, keñça táibo, boóut kessú táibo, ínore saf gorí bolla hátor maze samana laibo bazi ókkol. Buijjó né? Héndilla. Añára Rohingya koume ehón ziba sofor gorír rasta íba beci muckil añáralla. Sair háto ducmon. Tóile añárattú ki laibo? Hámaká samana laibo. Nizoré nize hefazot goríbolla, self defense goríbolla samana laibo. Hétolla hoóidde nizor hátiyaror tonzim íba amir kuriba guzori gilé yó fura Rohingya koumottú híba borkar raká foribó, borkar rakíbolla kucíc gora foribó. Allah subhanahu wa taala zaré zeddúr toufik diye dul loi. Hotá buijjó né mor báiyain? Yián óilde zará sual goijjó mor báiyain, ítararé juwab. Allah bekkúnoré toufik ata gorí tók, Allah bála gorók Rohingyar loiyóre. Hás gorí mor báiyain, aññí eddúr rakír, wa jazakumullahu khairan.